Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12, ka naˉ 4 leh 5. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 maˬ, ka naˉ 4 leh 5 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, awˬ to teˇ to tiˉ awˬ hk'aw lo awˬ hk'eun maˇ maˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ ve teˇ hpaˍ lehˬ, kanˉ te ve maˇ shuˍ daꞈ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui chaw maˇ ve htawˇ, Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ to teˇ to tiˉ hpehꞈ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ caˉ daꞈ taˍ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ le, အချင်းချင်း le, one another k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo teˇ geh yaꞈ nyi awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ yoˬ. Maˇ hkawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve, အိမ်ကျချင်း အိုးမဲ တို့ရဲ့ ခုတ်ခိုင်းသည်။ Yehˬ g'aˆ chawˇ chawˇ haˉ hkui miˉ shoˆ shehˍ-a leh htawˆ daꞈ tcuh ve k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ htawˆ daꞈ ve le. Shiˍ-a ve meuˇ-a ve teˇ yehˬ k'a chaw chaw tiˉ hpehꞈ ve pa taw maˇ htawˆ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, haˉ hkui meuˇ k'awꞈ shoˆ shehˍ leh hoꞈ ha pa piˇ-a htaˇ, maˇ nawˇ-e leh maˇ shiˍ leh, a shu yawˇ chaw maˇ heˆ dawˇ leh htawˆ daꞈ-e ve yoˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ ca cawˬ taˍ tuˬ yoˬ. Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ kaꞈ, mawꞈ chawˇ mawꞈ cheꞈ daꞈ ve, faˆ chawˇ faˆ cheꞈ daꞈ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve. Chi ve aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le, awˬ chawˇ chawˇ le, teˇ hk'aˆ yaˇ chawˇ chaweh, awˬ viˉ awˬ nyi chawˇ chaweh, yehˬ k'a yaˇ chawˇ chaweh, le Hkriꞈ yaˇ chawˇ chaweh, awˬ chawˇ chaweh yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve chi ve htaꞈ mawꞈ chawˇ mawꞈ cheꞈ daꞈ ve, faˆ chawˇ faˆ cheꞈ daꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ yehˇ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ le, သင်တို့ အချင်းချင်း k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo leh k'awꞈ jawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui yehˬ k'a yaˇ chawˇ chawˇ, awˬ viˉ awˬ nyi chawˇ chawˇ, chaw ceuˬ Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ chawˇ chawˇ, le maˇ mvuhˇ miˬ yaˇ awˬ chawˇ chawˇ, teˇ hk'aˆ yaˇ tiˉ awˬ chawˇ chawˇ, teˇ venˇ yaˇ tiˉ awˬ chawˇ chawˇ, le nyi ma pfuhˇ ve kanˉ le bawˇ shiˍ hteˇ paˍ chawˇ chawˇ, le Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ chawˇ chawˇ, ceˇ caoˬ yaˇ chawˇ chawˇ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chawˇ chawˇ k'oˆ kaꞈ, awˬ chawˇ chawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ ve awˬ lawn chi hk'a biˇ teˇ kaˬ le le lo hk'a biˇ cawˬ taˍ ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ chawˇ chawˇ, chaw yaˇ kaꞈ awˬ chawˇ chaweh hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui maˇ caˉ daꞈ leh maˇ k'aw daꞈ leh maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui chaw yaˇ chawˇ chaweh lehˬ, teˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw ceh tiˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ maˇ shuˍ ve, chaw ceuˬ tawˇ hkawˇ maˇ shuˍ ve, lehˬ awˬ shaˍ hpu ve naˆ ve nyi ve peu daꞈ-e ve, chaw liˇ vaˇ liˇ maˇ shuˍ-e ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chaw, chaw yaˇ chawˇ chawˇ yaꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon, chaw yaˇ chawˇ chawˇ pehˬ daꞈ tuˬ awˬ pon, chaw yaˇ chawˇ chawˇ maˇ ga daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ lawn maˇ hpehꞈ tcuh cawˇ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ maˇ shuˍ daꞈ ve teˇ haꞈ, yaꞈ hk'aˇ shuˍ daꞈ ve chaw, chaw yaˇ chawˇ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'o yaꞈ nyi miˬguiˬ maˇ mvuhˇmiˬ Hkiˬ tuꞈ shaˍsaˍnaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hkiˬ tuꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chaw yaˇ chawˇ chaweh yoˬ. Hkriꞈ yaˇ chawˇ chaweh yoˬ. Laˇ huˍ yaˇ chawˇ chaweh, Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ cawˬ ve, Aˍhkaˍ yaˇ chawˇ chaweh, Piˇ chawˇ yaˇ chawˇ chaweh teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve, ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi Hkiˬ tuꞈ yaˇ chi teˇ hpaˍ, Hkiˬ tuꞈ a naˍ g'a keuˆ ve g'a hkanˍ ve chi teˇ hpaˍ chi, fuiˍ baˬ tuˬ maˇ heˆ, shawˍ baˬ tuˬ maˇ heˆ, pehˬ baˬ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Awˬ chawˇ chawˇ yoˬ k'oˆ ve nyi ma teˇ maˬ cawˬ leh, ha k'aˉ leh ga piˇ puiˉ ve nyi ma teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw chaw yaˇ chawˇ chawˇ k'oˆ laˇ k'o, awˬ chawˇ chawˇ awˬ kaˍ lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ aˬ htoꞈ ma loˍ la le. Ha k'aˉ ve nyi ma teˇ maˬ chi loˍ la ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Chaw yaˇ chawˇ chawˇ shuˍ-a kaꞈ, paw sha ve maˇ shuˍ daꞈ, g'a cawˬ paˍ k'o cawˬ jaˇ ve hk'a shuˍ, g'a haˍ paˍ k'o awˬ hk'aw leh g'awˇ yuˬ-a tuˬ ve teꞈ chiˉ teˇ pehˇ teˇ k'uˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve, cuˇ yiˍ cawˬ leh g'a shiˍ paˍ k'o shiˍ jaˇ puiˉ jaˇ ve chaw cawˬ ve hk'a shuˍ, teꞈ chiˉ maˇ shiˍ paˍ k'o le maˇ hkawˇ k'o te sha shin sha dawˬ maˇ tiˇ tehꞈ tuˬ ve အများကြီး, nawˬ htaꞈ tiˇ pehˍ laˇ tuˬ yoˬ, nawˬ htaꞈ dawˇ pehˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ kaꞈ maˇ shiˍ kaꞈ, eˍ k'oˆ leh liꞈ k'oˆ ve teˇ pehˇ liꞈ k'oˆ ve teˇ mehˆ kaꞈ ciˉ kaꞈ maˇ shiˍ maˇ na g'a ve chaw kaꞈ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Kanˇ paˆ k'awꞈ cawˬ jaˇ leh laꞈ naw juˇ maˇ hkawˇ k'o leh nyi oˇ nyuˬ yaꞈ yeˬ hpiˆ shoˍ hpiˆ, laꞈ naw juˇ-a ve hk'a peu-eˬ heuˆ g'a ve hpehꞈ g'a ve kanˇ paˆ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ cawˬ ve hk'a shuˍ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ puiˉ, teꞈ chiˉ kaꞈ kanˇ paˆ kaꞈ maˇ cawˬ leh, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ heˆ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma shuˍ daꞈ le. Chaw yaˇ chawˇ chaweh hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ hk'a peu-eˬ paw sha tuˬ ve ca hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Chaw yaˇ hk'a peu-eˬ cuˇ yiˍ cawˬ hk'a biˇ cawˬ tuˬ ve kaꞈ ca hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Chaw yaˇ hk'a peu-eˬ hk'a shuˍ kanˇ paˆ cawˬ tuˬ kaꞈ ca hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ tiˉ, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ hoˉ tiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ te maˇ g'a. Hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ maˇ na. Chi pa taw ngaˬ hui lehˬ chaw yaˇ chawˇ chaweh hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ nyi ma hk'aw keu-a leh, g'aˇ uiˍ ve chaw g'aˇ i ve htaꞈ g'aˇ caˇ ve maˇ cawˬ leh, awˬ viˉ k'o awˬ nyi ha k'aˉ ve, awˬ nyi k'o awˬ viˉ a yawˆ yan ve hk'e le ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ Yaꞈ nyi chaw yaˇ chawˇ chawˇ awˬ kaˬ lo cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui chaw yaˇ chawˇ chawˇ, chaw ceuˬ maˇ shuˍ g'a yaꞈ piˇ, hpaˍ sheuˍ kaꞈ hpaˍ shaˍ maˇ shuˍ daꞈ g'a yaꞈ piˇ, lehˬ sympathy tehꞈ k'oˆ ve g'uiˬ yuˇ naˬ teˇ yanˇ, ha k'aˉ piˇ puiˉ ve nyi ma teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw nyi ma chi teˇ maˬ sympathy chi cawˬ tuˬ loˍ le. Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve shehˆ hk'aˇ cawˬ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh yaꞈ nyi awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ, teˇ maˬ leh teˇ maˬ caˉ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ te ve kanˉ awˬ maˇ shuˍ daꞈ tehꞈ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 4 leh 5, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 25, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 12 ka naˉ 12 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ shuˍ daꞈ mehˍ le. Mehˆ hpfuhˇ leh hkui taw k'aw lehˬ, hkui taw peh lehˬ a ciˉ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ tehˬ tehˬ ve yoˬ. Le laꞈ naw leh hkui naw kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh le, mawꞈ k'aw leh awˬ fuiˉ k'oˍ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ shuˍ daꞈ leh maˇ caˉ daꞈ la k'o k'o, maˇ shuˍ daꞈ kaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. A lo nyi sha jaˇ neˬ daꞈ jaˇ neˬ k'oˆ laˇ k'o, mehˆ hpfuhˇ aꞈ k'oˆ ve, le hkui sheh aꞈ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Le chaw teˇ g'aˇ daꞈ maˇ daꞈ ve a nyi gaˇ k'o, hkui sheh nyi ve chaw maˇ cawˬ. Mehˆ hpfuhˇ a ceh nyi leh a lo daꞈ jaˇ neˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ to teˇ to ve hk'aw lo cawˬ ve awˬ hk'eun teˇ maˬ le ve awˬ hkiˉ awˬ moˇ lehˬ, awˬ to teˇ to hk'a peu-eˬ htaꞈ hoˆ zuhˇ ve hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui lehˬ awˬ to teˇ to hk'aw ve awˬ hk'eun hpehꞈ ve, ngaˬ hui awˬ hk'eun ceh hpehꞈ ve teˇ to maˇ heˆ sheˍ k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui chaw yaˇ chi kaꞈ G'uiˬsha teˇ hpaˍ taˍ ve, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha piˇ taˍ ve, chaw yaˇ teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo ve chaw yaˇ ve ဂုဏ်သိက္ခာ le, dignity hk'a dehꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, I jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui te piˇ ve lehˬ, ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ tehꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 ka naˉ 40 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, cawˬ ve chaw k'o haˍ ve chaw htaꞈ maˇ nyi gaˇ ve, shiˍ ve chaw k'o maˇ shiˍ ve chaw htaꞈ maˇ ga piˇ gaˇ ve, awˬ kanˇ paˆ uiˍ awˬ g'aˇ uiˍ paˍ k'o awˬ g'aˇ i ve chaw htaꞈ nyiˉ loˍ gaˇ ve, chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ gaˇ ve, maˇ mawˬ pawehˇ maˇ shiˍ pawehˇ maˇ kaˇ pawehˇ te leh, awˬ vuiˬ maˇ yuˬ gaˇ leh jawˇ hpaweh gaˇ ve, chi hk'e le chi hk'a biˇ cawˬ ve awˬ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hui maˇ mawˬ gaˇ ve, nawˬ hui maˇ nyi gaˇ ve, nawˬ hui maˇ ga piˇ gaˇ ve, nawˬ hui maˇ shiˍ pawehˇ te hpaweh taˍ ve, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve, hkeꞈ tuꞈ kuiˉ taˍ ve chaw chi hk'e ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chaw, ngaˬ ve awˬ tan hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha hpfuhˇ ve pa taw, ngaˬ ve awˬ tan hpehꞈ ve, yawˇ hui htaꞈ te piˇ k'o ngaˬ te laˇ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo beuꞈ daꞈ tuˬ ve, canˇ daꞈ tuˬ ve, yaꞈ daꞈ taˍ tuˬ ve, teˇ luˬ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Ha k'aˉ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn ceh tiˉ cawˬ ve. Chi pa taw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo ha k'aˉ daꞈ leh ga daꞈ ve chi, ngaˬ chaw yaˇ te piˇ chehˇ ve maˇ heˆ law. Liꞈ hkiˬ tuꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ngaˬ ga piˇ ve, chaw naˬ teˇ g'aˇ ngaˬ ga piˇ ve, loˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ ga piˇ ve, chaw yawˇ htaꞈ ga piˇ ve maˇ heˆ law. G'uiˬsha htaꞈ ga piˇ chehˇ ve law. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ law. Nawˬ hui ve awˬ to lehˬ te chehˇ ve daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha nyi ma taˇ tuˬ hpehꞈ. Chi ve lehˬ, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a tuˬ nyi ma awˬ suhˉ leh pa chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo bon yehˬ hk'aw lo k'ai leh G'uiˬsha g'aˇ peu ve g'aˇ ca ve oˉ k'oˍ pui chehˇ ve chi ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ mawˬ chehˇ ve chaw yaˇ chawˇ chawˇ htaꞈ shiˍ daꞈ maˇ k'oˆ, maˇ shiˍ daꞈ maˇ k'oˆ, meuˆ maˇ k'oˆ, maˇ meuˆ maˇ k'oˆ, chaw ceuˬ shuˍ maˇ k'oˆ, maˇ shuˍ maˇ k'oˆ, loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ mawˬ k'o, ga piˇ chehˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha pfuhˇ taˍ ve chaw yaˇ htaꞈ ga piˇ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ ga piˇ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ maˬ nyi ma awˬ hk'aw lo keu taˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, nawˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ, ka naˉ 27 maˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 12 ka naˉ 27 hk'aw lo, nawˬ hui lehˬ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ leh, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ lehˬ awˬ to oˇ ve awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun hpehꞈ k'o, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ pawˇ-a ve chi awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Yaꞈ sheh awˬ naw ve ca shuˍ daꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 32 awˬ hk'aw lo nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw yaˇ chaw chawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw chaw chawˇ hpehꞈ ve yoˬ ngaˬ hui-a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha yoˬ tehꞈ yonˍ leh teˇ geh hpoˆ chehˇ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw chawˇ chawˇ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ taˍ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 12 maˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chawˇ chawˇ, G'uiˬsha ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ chawˇ chawˇ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 3 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo, teˇ geh G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ chawˇ chawˇ ngaˬ hui hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw ngaˬ hui lehˬ awˬ chawˇ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Uiˍ ve i ve maˇ cawˬ. Ca taw teˇ g'aˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ce k'ai tuˬ, teˇ g'aˇ te tuˬ ve awˬ lawn a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Teˇ g'aˇ naˬ tuˬ ve htaꞈ te tuˬ ve dawˇ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui awˬ chawˇ chawˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve kanˉ nawˬ te uiˍ la, ngaˬ ve kanˉ ngaˬ te, teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve chi awˬ to uiˍ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ hk'eun teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui te cawˇ ve hpehꞈ cawˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ hk'eun htaꞈ kaꞈ heuˆ leh, awˬ to htaꞈ kaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˇ k'ai piˇ lawˬ ve tehꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve k'o, po htoˇ ve a, Hkriꞈ yaˇ te a ve Hkriꞈ yaˇ chawˇ chawˇ kaꞈ yaꞈ daꞈ ve law le k'oˆ ve tawˇ hkawˇ. Hkriꞈ yaˇ chawˇ chawˇ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ awˬ chawˇ maˇ te daꞈ tawˇ maˇ yaw daꞈ law le k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi Hkriꞈ yaˇ htaꞈ ca heuˆ la ve yoˬ. Htawˇ Hkriꞈ yaˇ chawˇ chawˇ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ a ve kaꞈ bvuhꞈ viˇ leh awˬ yehˬ kuiˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ ve law le. Hkriꞈ yaˇ kaꞈ chi hk'e te ve law le. Po htoˇ Hkriꞈ yaˇ kaꞈ ha lehˬ ve taˇ pyawˬ te ve law le. Hkriꞈ yaˇ kaꞈ hpu shi a shiˉ leh jaˇ leh maꞈ tehˬ maꞈ caˉ teˇ hpaˍ dawˇ leh hpu liꞈ guiˇ leh luˬ k'ai ve chaw cawˬ ve law le. Po htoˇ Hkriꞈ yaˇ te a ve kaꞈ awˬ to hawˇ caˇ leh meh maˍ laˉ te caˇ ve chaw, chaw pehꞈ ma te ve chaw cawˬ ve law le. Htawˇ Hkriꞈ yaˇ te kaꞈ shu mawˇ hk'awˇ caˇ ve chaw cawˬ ve law le. Htawˇ Hkriꞈ yaˇ chawˇ chawˇ kaꞈ maˇ cawˇ maˇ haw daꞈ leh yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve law le. Chi teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui geh lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shu aꞈ ca heuˆ e le. Htawˇ Hkriꞈ yaˇ te a ve kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ a ve maˇ heˆ leh Hkriꞈ yaˇ te a ve pa taw ngaˬ hui yaꞈ daꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui bvuhˆ g'uˇ toˇ chehˇ ve, ngaˬ hui taˇ pyawˬ te chehˇ ve, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te chehˇ ve, ngaˬ hui hk'aw chehˇ ve, ngaˬ hui caˇ daꞈ chehˇ ve, yaꞈ daꞈ chehˇ ve, beuˬ daꞈ chehˇ ve, fuiˍ daꞈ chehˇ ve, pehˬ daꞈ chehˇ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ htaꞈ te chehˇ ve aˬ htoꞈ ma pa taw le. Awˬ to teˇ to ve awˬ hk'eun hpehꞈ ve kaꞈ a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ yawˇ maˇ shiˍ ve pa taw, chi hk'e ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ a shu aꞈ ca heuˆ e le. Awˬ to htaꞈ heuˆ e ve yoˬ. Hkui sheh aˉ chu tcuhˍ laˇ kaꞈ teˇ to maˇ naˬ ve yoˬ. Laꞈ sheh hkui sheh meuˇ lo awˬ sha lu ehˉ ciˉ cawˬ a laˇ k'o, aˉ bo hteˇ k'o kaꞈ teˇ to maˇ naˬ leh teˇ hkui teˇ hkui nawˇ la ve yoˬ. Awˬ suhˍ caˆ teˇ caˆ tsuhˇ a laˇ k'o, teˇ to maˇ hk'a peu-eˬ naˬ k'ai peuˬ ve yoˬ. Awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun teˇ maˬ hpehꞈ laˇ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve hk'a peu-eˬ kaꞈ heuˆ e ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui shiˍ a ve hk'e le. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ ve chi maˇ daꞈ a laˇ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu hk'a peu-eˬ kaꞈ heuˆ e ve chi ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui jaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve shehˆ taw teˇ taw lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'o, ngaˬ hui awˬ chawˇ chawˇ hpehꞈ ve pa taw, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˇ ngaˬ awˉ lawˉ peuˇ daꞈ ve htaꞈ te tawˆ la tuˬ teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ, ka naˉ 12 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Hk'e te leh, shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e, nawˬ hui shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, tawˇ chi teˇ hkawˇ lehˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ liꞈ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e, nawˬ hui shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ-oˆ k'oˆ htaˇ, a shu awˬ kaˍ lo le. Ngaˬ hui awˬ chawˇ chawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo hpehꞈ ve yoˬ. A shu awˉ lawˉ g'a te tuˬ le. Ngaˬ hui awˉ lawˉ g'a te tuˬ yoˬ. A lo, yaꞈ nyi k'awꞈ dawˇ taˆ jaˇ ve yoˬ. K'awꞈ dawˇ ciˉ nyiˇ-a k'oˆ laˇ k'oˆ k'o, ngaˬ maˇ nyiˇ laˇ sheˍ htaˇ chi hk'e te nyiˇ-a mehˍ k'oˆ leh, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ naˍ liꞈ teˇ hkawehˇ teˇ naˍ liꞈ liꞈ hk'a leh nyiˉ piˇ k'o, aˬ moˍ nawˬ htaꞈ kaꞈ oˇ moˍ moˍ k'awꞈ nyiˉ laˇ tuˬ yoˬ. Chi hk'e te k'oˆ leh chi hk'e ceh te maˍ piˇ k'o, nawˬ htaꞈ kaꞈ chi hk'e ceh k'awꞈ te nyiˉ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˉ lawˉ peu te maˍ ve pa taw, a yeˇ uiˍ ve, shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e, nawˬ hui htawˇ shu htaꞈ awˉ lawˉ te piˇ-oˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ chaw, na gaˇ hpehꞈ maˇ na gaˇ hpehꞈ, te gaˇ hpehꞈ maˇ te gaˇ hpehꞈ maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ chawˇ chawˇ awˬ kaˍ lo chi ve lehˬ commitment hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ te leh maˇ hpehꞈ, g'a te tuˬ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve hk'e le. Chi ve lehˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ a laˇ ve order, a mehˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ te leh maˇ hpehꞈ. Chi pa taw hk'aˬ hk'e ceh ceh a yeˇ uiˍ le k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ liꞈ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui ve tawˇ hkawˇ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'aˇ lonˉ a choˆ hpehꞈ ve. Teˇ ceuˬ g'a k'o, Liꞈ hpu suhˉ Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ leh k'oˆ maˍ laˇ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkui awˬ cawˇ paw htaꞈ yuˬ-a k'o, shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ hk'e nawˬ hui shu htaꞈ awˉ lawˉ chi hk'e te piˇ. G'uiˬsha nawˬ haꞈ tcuh gaˇ k'o nawˬ awˉ lawˉ G'uiˬsha haꞈ, shu nawˬ hui haꞈ tcuh k'o nawˬ hui awˉ lawˉ te. Nawˬ g'a tuˬ awˉ lawˉ taˇ jaˇ ve shu htaꞈ awˉ lawˉ peu te piˇ tuˬ dawˇ nyi. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi chi hk'e te tuˬ leuˉ chehˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 22 maˬ ka naˉ 37, 40 awˬ hk'aw lo kaꞈ, nyi ma hk'a peu-eˬ, co ha hk'a peu-eˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ, cuˇ yiˍ dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ haꞈ k'oˆ ve. Peuˬ k'o nawˬ awˬ to htaꞈ hk'e nawˬ awˬ paˇ keu chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ. Tawˇ hkawˇ chi nyiˇ hkawˇ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'aˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui awˉ lawˉ te tuˬ loˍ ve, caˬ maˇ ti leh hk'aˬ hk'e te caˬ g'a g'euꞈ tuˬ ve le. Caˬ g'euꞈ gaˇ k'o caˬ awˉ lawˉ g'a ti ve yoˬ. Ngaˬ hui piˇ ve maˇ jaw hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui awˉ lawˉ g'a tuˬ le. A laˇ maˇ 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 keu k'o hk'a te awˬ yawˬ awˬ mehꞈ maˇ maˇ g'a tuˬ le. Taˇ kaˍ te ve, muiˬ caˇ ve, chi k'o ngaˬ hui shiˍ ve, a lo vaꞈ 10 hkeh hu shaˍ, nuˇ 10 hkeh hu shaˍ le, awˬ puiˉ a laˇ le, 100 shehˉ keu shaˍ, 200 shehˉ keu shaˍ, k'o k'o awˬ mehꞈ chi ma chi ma g'a tuˬ ve ngaˬ hui dawˇ ve, awˬ puiˉ a laˇ maˇ keu k'o g'a tuˬ ve ngaˬ hui uˉ nawˬ nehˆ hk'aw a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ k'o awˉ lawˉ peu ngaˬ hui awˬ puiˉ keu tuˬ dawˇ nawˇ ve hk'e le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo ngaˬ hui awˉ lawˉ peu daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve teˇ hpaˍ te piˇ tuˬ loˍ le. Ngaˬ hui awˉ lawˉ peu daꞈ ve htaꞈ g'a te piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te piˇ tuˬ cawˬ ve awˉ lawˉ peu teˇ maˬ chi, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve k'oˆ chaw, ngaˬ awˉ lawˉ peu haꞈ piˇ-a k'oˆ ve teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ, ka naˉ 12 maˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ piˇ taˍ ve tawˇ lehˬ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ, nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oꞈ tehꞈ maˇ k'oˆ sheˍ htaˇ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e le nawˬ hui kaꞈ haꞈ daꞈ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo ngaˬ hui g'a te piˇ tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˉ lawˉ peu haꞈ htaˇ hehꞈ, haꞈ daꞈ ve chi ngaˬ hui yeˬ k'ai g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui haꞈ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve haꞈ ve cawˬ le, pa taw haꞈ ve cawˬ ve le, because k'oˆ ve pa taw haꞈ ve aˬ htoꞈ ma, a lo daꞈ jaˇ ve pa taw, nyi sha jaˇ ve pa taw, dawˇ cawˇ jaˇ ve pa taw haꞈ ve, teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ pa taw haꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve, chi kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ sheˍ. K'o ngaˬ hui awˬ hk'aw lo le condition haꞈ ve k'oˆ ve, condition haꞈ ve k'oˆ ve chaw, chi ve teˇ maˬ te-a laˇ, nawˬ shuˉ taˇ dawˬ-a laˇ, tzuhˬ taˇ dawˬ-a laˇ, a lo a ciˉ maˍ sha laˇ, liꞈ hk'a dehꞈ henˇ-a laˇ, chi hk'e te-a laˇ, oˇ hk'e te-a laˇ k'o haꞈ ve k'oˆ ve, heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ htehˍ keu-a leh, ngaˬ hui haꞈ puiˉ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui te ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve awˬ tehˬ awˬ na haꞈ ve maˇ heˆ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve k'oˆ chaw, nawˬ htaꞈ caˇ laˇ kaꞈ, nawˬ htaꞈ te luˬ laˇ kaꞈ, nawˬ htaꞈ yaꞈ laˇ kaꞈ, nawˬ htaꞈ hk'aiˉ pehˆ laˇ kaꞈ, nawˬ htaꞈ taˍ nehˬ laˇ kaꞈ, nawˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ yawˇ htaꞈ haꞈ piˇ g'a ve haꞈ pehnˇ ve, chi teˇ maˬ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. 2 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 18 ka naˉ 33, 2 Saˍmo-eˍlaˆ 19 ka naˉ 6 leh 9 teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e te haꞈ puiˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ g'a mawˬ ve yoˬ. 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 18 ka naˉ 33 awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ jawˇmawˇ dawˇ haˍ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, yawˇ ve bawehˇ hk'aw lo k'awꞈ k'oꞈ-e leh g'aˇ hteꞈ hawˬ ve yoˬ. Yawˇ k'awꞈ k'oꞈ-e chehˇ ve teˇ yanˇ, Ngaˬ yaˇ paˍ-oˬ, ngaˬ yaˇ paˍ a baˆ sheˍ loˬ, ngaˬ suh ve k'o hk'aˬ ma daꞈ jaˇ tuˬ le. Ngaˬ yaˇ paˍ a baˆ sheˍ loˬ tehꞈ k'oˆ leh, hkunˉ hawˉ hkanˇ Daˍviˆ hawˬ ve. A baˆ sheˍ loˬ k'oˆ ve chaw Daˍviˆ ve yaˇ paˍ uiˍ hpehꞈ ve. Daˍviˆ htaꞈ hpfuhˆ ve pa taw g'a hpaw-e ve teˇ pawˆ k'awꞈ kuˬ hk'awꞈ leh k'awꞈ chehˇ tcuh ve, teˇ pawˆ Daˍviˆ ve aˉ yanˇ k'awꞈ lu leh k'aw jaw k'awꞈ ve leh Daˍviˆ chaw mawˇ hpehꞈ la kaꞈ g'a k'awꞈ hpaw toˇ chehˇ ve, g'a k'awꞈ hpaw-e ve Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ te g'a hpaw-e ve. K'o Daˍviˆ ve awˬ miˇ ma i teˇ hpaˍ kaꞈ a baˆ sheˍ loˬ chi loˍ chehˇ ve teˇ geh heuˆ, awˬ pa ve awˬ miˇ ma kaꞈ heuˆ ve, g'aꞈ bawˆ piˇ ve, g'aꞈ tiˇ piˇ ve, chi hk'e ve g'a hkanˍ ve pa taw maꞈ poˍ lonˉ Yoˍaˍbaˆ chaw Daˍviˆ a shiˍ leh g'a hpaw toˇ ve. Chi pa taw leh, Daˍviˆ kaꞈ yawˇ maꞈ poˍ lonˉ Yoˍaˍbaˆ kaꞈ paˇ ve pa taw, yawˇ htaꞈ hpfuhˆ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ ca g'aꞈ bawˆ ve teˇ pawˆ g'aꞈ bawˆ leh g'aˇ ve yoˬ. K'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ htaꞈ caˇ ve, nawˬ htaꞈ hpfuhˆ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha te luˬ piˇ ve yoˬ tehꞈ, maꞈ yaˇ hk'aˬ teˇ g'aˇ laˬ kaꞈ oˇ hk'e te k'oˆ ve. A baˆ sheˍ loˬ hk'aˬ hk'e k'ai le. Nawˬ htaꞈ caˇ ve, nawˬ htaꞈ hpfuhˆ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha lehˬ nawˬ hpawˇ lo chehˇ leh te luˬ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, a baˆ sheˍ loˬ suh ve tehꞈ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, peu-eˬ bawˆ hk'aw loˍ leh, A baˆ sheˍ loˬ ve ngaˬ yaˇ paˍ ve, nawˬ awˬ ta ngaˬ suh a gaˇ caꞈ ve, nawˬ awˬ ta ngaˬ suh a gaˇ caꞈ ve, chi hk'e tiˉ k'oˆ ve. Chi hk'e k'oˆ ve pa taw, yawˇ geh shiˍ hpawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ seˇ daꞈ caˇ ve, nyi ma luˬ ve, po htoˇ po htoˇ ngaˬ hui k'o yawˇ ve a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon yawˇ ve canˇ paˍ hpehꞈ ve a baˆ sheˍ loˬ leh, chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'awˬ hpfuhˆ bawˆ leh ngaˬ hui g'a sho kaꞈ, chi hk'e ceh ceh te ve k'o nyi chi ve k'awꞈ suh piˇ leh yawˇ k'awꞈ dawˇ haˍ ve k'awꞈ te ve k'oˆ leh, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma cawˬ luˬ peuˬ ve shawˉ pawˍ maꞈ bawˆ tuˬ dawˇ maˇ tawˆ htaˇ, Yaˍbaˆ chi g'aꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la leh k'awꞈ k'oˆ ve, Daˍviˆ geh laˬ leh Daˍviˆ htaꞈ ca deˇ laˇ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ tawˍ taˍ leh, nawˬ htaꞈ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ te ve kanˉ chi lehˬ, nawˬ ve maꞈ poˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw hk'e hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a peu-eˬ suh leh aˬ baˆ shaˍ loˍ teꞈ chehˇ ve sheˍ ve k'o, hk'aˬ ma daꞈ leuˉ leh ha lehˬ jaˇ tuˬ le k'oˆ leh, yaˇ baˆ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yawehˆ leh, Daˍviˆ htaꞈ k'awꞈ deˇ leh k'awꞈ k'oˆ piˇ a ve nyi ha na, nawˬ leh shawˉ maꞈ yaˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ ca tawˇ maw leh awˬ g'aˇ maˇ piˇ k'o, shawˉ pawˆ ngaˬ hui maꞈ maˇ bawˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Daˍviˆ chi awˬ yaˇ paˍ htaꞈ haꞈ jaˇ ve kaꞈ, yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ geh k'ai leh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ mawˬ ve. Chaw hk'aw lo ngaˬ k'oˆ gaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, haꞈ ve k'oˆ ve chi, naˬ tuˬ te laˇ ve, luˬ tuˬ te laˇ ve, caˇ laˇ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ k'aw laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ k'aw leh haꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Hk'aˬ hk'e ve chaw aꞈ kaꞈ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ cuˇ leh haꞈ piˇ g'a ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e le nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui ca na maˇ g'a ve haꞈ ve pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ na g'a lawˬ lawˬ haꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, chi hk'e ceh ceh te piˇ chehˇ ve kaꞈ, chi hk'e ceh ceh k'awꞈ haꞈ chehˇ sheˍ ve laˇ tehꞈ, shu k'oˆ htaˇ hk'a gaˬ haꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Daˍviˆ htaꞈ Yaˍbaˆ deˇ htaˇ hk'a gaˬ gaˬ, yawˇ awˬ yaˇ paˍ Aˍbaˆshaˍlonˍ htaꞈ haꞈ ve hk'e le, ngaˬ hui htawˇ ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ luˬ tuˬ naˬ tuˬ te laˇ ve chaw hk'aˬ hk'e ve htaꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve htaꞈ cuˇ leh haꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ leh haꞈ ve, haꞈ ve chi teˇ maˬ chaw ngaˬ naˬ tuˬ te laˇ ve aꞈ maˇ caˉ daꞈ, ngaˬ yaꞈ tuˬ te laˇ ve aꞈ maˇ caˉ daꞈ, haꞈ ve pa taw haꞈ ve, G'uiˬsha ve haꞈ ve chi teˇ ceuˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ lawn peu teˇ maˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 35 maˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oˬ. Teˇ g'aˇ ve venˇbaˆ teˇ g'aˇ hpehˇ daꞈ. Awˬ viˉ awˬ nyi chaw chaw kaꞈ hpehˇ daꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi maˇ heˆ ve kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ. Hk'aˬ nyiˇ pawˆ g'a hpehˇ tuˬ le tehꞈ Peˍtruˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh na ve suhˍ pawˆ hk'a gaˬ laˇ k'oˆ ve, Raˍbiˆ teˇ hpaˍ maˍ ve awˬ suhˍ pawˆ hpehˇ peuˬ a leh hiˉ pawˆ teˇ pawˆ gaˬ k'o maˇ hpehˇ kaꞈ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve suhˍ pawˆ teˇ meh suhˍ pawˆ suhˍ chi pawˆ venˇbaˆ hpehˇ ve na g'a piˇ ve k'oˆ ve chaw, awˬ pawˆ maˇ cawˬ, awˬ taꞈ maˇ cawˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ na g'a piˇ leh venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve teˇ maˬ chi Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˬ, yawˇ maˇ hpehˇ laˇ k'o ngaˬ maˇ hpehˇ k'oˆ ve maˇ heˆ. Yawˇ maˇ hpehˇ laˇ kaꞈ ngaˬ hpehˇ piˇ ve yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ. Awˬ lawn k'o venˇbaˆ hpehˇ ve lehˬ, yawˇ awˬ pon maˇ heˆ, nawˬ awˬ pon ngaˬ awˬ pon yoˬ. Nawˬ shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ k'o nawˬ ceh tiˉ dawˇ haˍ leh hpehꞈ bawˬ ve, nawˬ ceh tiˉ ce k'ai ve, nawˬ ceh tiˉ sho k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ piˇ a ve lehˬ, nawˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo g'a te tuˬ ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ ka naˉ 14 maˬ k'o, ngaˬ lehˬ saˍ laꞈ kaꞈ jawˇmawˇ kaꞈ hpehꞈ ve htawˇ nawˬ hui ve hkui sheh htaꞈ tsuhˇ laˇ ve k'o, nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hkui sheh tsuhˇ daꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. A suh teˇ shiˉ kaꞈ chi ve awˬ lawn k'oˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chaw chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo awˬ ceˬ te daꞈ. Nyi ma taˇ uiˍ, nyi ma taˇ mvuh, taˇ hkuiˍ, taˇ ngaˇ. Lehˬ ngaˬ hui ve nyi ma nehˬ lehˬ taˍ tuˬ ve le. Chi teˇ maˬ htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ chaw chaw awˬ kaˬ lo g'a cawˬ tuˬ ve chi awˬ, nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh teˇ g'aˇ ve teˇ g'aˇ hkui sheh tsuhˇ daꞈ k'oˆ ve chi awˬ ceˬ te daꞈ, teˇ g'aˇ hawˉ teˇ g'aˇ chehˇ, teˇ g'aˇ hk'oˆ teˇ g'aˇ taˇ uiˍ gaˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ teˇ g'aˇ g'a ga pfuhˇ daꞈ-oˬ ce. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpaˍ yawˇ hui ve awˬ vuiˬ yawˇ pfuhˇ maˇ g'a-oˬ ve, hpu shi ca maˇ g'a-oˬ ve, naˬ gu tuˬ ve hpu shi kaꞈ maˇ cawˬ ve, ca dawˇ maˇ tawˆ-oˬ ve, teuꞈ kuiˉ-oˬ ve yoˬ. Teuꞈ ve yoˬ, ca te maˇ g'a-oˬ ve, hk'aˬ hk'e hpfuhˇ-a kaꞈ maˇ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpaˍ sha jaˇ, hk'aˬ laꞈ sheh chi puiˉ g'aꞈ choˬ kaˬ lo g'a ve cawˬ k'o, teuꞈ kuiˉ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ htaˇ maˇ mawˬ pawehˇ taˇ te. Yawˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ g'a ga pfuhˇ piˇ, g'a ga taˇ piˇ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chaw chaw awˬ kaˬ lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ga daꞈ ve awˬ vuiˬ ga pfuhˇ daꞈ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ maˇ cawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ gaˇ ve liꞈ shiˍ ve, liꞈ cheunˍ ve chaw hpehꞈ-a ve kaꞈ, htawnˍ ma hpehꞈ le. Yaˇ paˍ-oˬ, yaˇ miˇ-oˬ, a pa neˬ teuꞈ-oˬ mehˍ, ga laˇ maˇ g'a-oˬ mehˍ. Nawˬ viˉ paˍ nawˬ viˉ ma henˇ piˇ loˬ. Nawˬ k'awꞈ la leh awˬ hpawˇ heuˆ leh muiˬ caˍ loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ-a pa taw, liꞈ maˇ henˇ leh muiˬ caˇ-e ve ngaˬ hui ve yaˇ paˍ ngaˬ hui ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ hk'a biˇ cawˬ ve, awˬ pa awˬ e ga maˇ g'a-oˬ ve, teuꞈ-oˬ ve, te piˇ maˇ g'a-oˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui teˇ yehˬ ceh tiˉ teuꞈ chehˇ ve, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chehˇ ve yehˬ k'a laiˉ maˬ awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ maˇ gu, kanˉ hk'aˇ maˇ ji leh maˇ ga, ga tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ hpaw piˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ teuꞈ ve pa taw luˬ k'ai ve yoˬ. Maˇ caˉ daꞈ ve hk'e ngaˬ hui te chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ hk'eun teˇ maˬ luˬ k'ai-oˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ hk'eun chi maˇ jawˬ ve k'o, teˇ to ma hk'a peu-eˬ luˬ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ laˇ ve. Chi pa taw, liꞈ ponˬ laˬ ve teˇ nyi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ taˍ leh chaw hk'aw lo te laˬ chehˇ ve, pehˬ piˇ tanˇ piˇ ve hpu tanˇ, ga piˇ ve hpu tanˇ, yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ ngaˬ lehˬ hkawnˍ shehˇ neˬ ngaˇ hkehˇ vuiˬ caˇ tuˬ yoˬ k'o, ngaˇ hkehˇ maˇ caˇ, ngaˬ nyiˇ hkehˇ ceh tiˉ caˇ tuˬ ve, shehˆ hkehˇ shu aꞈ caˍ piˇ tuˬ ve, fuiˍ taˍ ve hpu tanˇ, ngaˬ hui yehˇ cawˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ yehˇ leh shu aꞈ ga piˇ a dawˇ leh hpu tanˇ teˇ hpaˍ, liꞈ ngaˇ hinˉ teˇ meunˍ nyiˇ meunˍ, chaw hk'aw lo teˇ shiˉ le shaw hpoˆ leh maˇ la chehˇ ve chi teˇ hpaˍ chi, yaꞈ nyi teuꞈ kuiˉ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve, naˬ gu tuˬ ve hpu maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ chehˇ ve, k'awꞈ k'awꞈ chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ leh luˬ ve sheˆ ve g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh ga piˇ k'ai chehˇ ve, teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ teˇ g'aˇ pfuhˇ chehˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve, daꞈ jaˇ ve kanˉ chi teˇ maˬ k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui te k'ai tuˬ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yehˬ k'a hk'aw maˇ k'oˆ, yehˬ k'a oˇ ve teˇ yehˬ caˇ tuˬ maˇ cawˬ k'o, nawˬ geh cawˬ ve a ciˉ caˍ piˇ leh maˇ hpehꞈ laˇ. Lehˬ teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ teˇ g'aˇ htaꞈ pfuhˇ daꞈ-oˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve pa taw, awˬ vuiˬ g'a pfuhˇ daꞈ ve chi kaꞈ ngaˬ hui awˉ lawˉ peu shu htaꞈ te piˇ tuˬ hpehꞈ ve, ngaˬ hui g'a jaw hpaw leh maˇ g'a te tuˬ ve awˬ leh awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 24 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ taˇ chiˇ aꞈ daꞈ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ taˇ caˇ daꞈ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ gaˬ k'o, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ chiˇ aꞈ daꞈ tuˬ yoˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ caˇ daꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chaw chaw awˬ kaˍ lo taˇ chiˇ aꞈ daꞈ mehˍ, taˇ caˇ daꞈ mehˍ, taˇ hkanˍ mehˍ, caꞈ hk'a taˇ hkoꞈ daꞈ mehˍ, ngaˬ hui awˬ kaˍ lo suhˉ taˇ te daꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ cheꞈ caˇ daꞈ ve, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ le suhˉ te daꞈ ve taˇ te tehꞈ, te luˬ daꞈ ve taˇ te tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ taw ngaˬ hui chi teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ cheꞈ caˇ daꞈ chehˇ k'o, mawꞈ chawˇ mawꞈ cheꞈ, faˆ chawˇ faˆ cheꞈ k'o mehˍ tuˬ ve yoˬ. Aˉ pui k'aꞈ maˇ heˆ. Mawꞈ ceh cheꞈ daꞈ, cheꞈ daꞈ paˍ ceh tiˉ mehˍ k'ai tuˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui taˇ cheꞈ daꞈ, taˇ cheꞈ caˇ daꞈ chehˇ loˬ, mehˍ la awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ loˍ ve, taˇ te luˬ daꞈ chehˇ loˬ, te luˬ k'o g'aˇ nuˇ k'ai tuˬ ve, neˬ yawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ yehˬ tcuhˉ k'oˆ maˇ k'oˆ, shu htaꞈ maˇ k'oˆ, te luˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui te k'ai k'o, ngaˬ hui awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ nuˇ k'ai tuˬ cawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˬ ngaˬ hui awˬ to peuˬ g'a te tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ ma ma te piˇ le. A ciˉ ceh tiˉ sheˍ k'o, a ciˉ ceh tiˉ g'a tuˬ yoˬ. Maˇ chaweh sheˍ k'o, maˇ chaweh g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ pa taw, shu htaꞈ ngaˬ hui haꞈ piˇ ve, shu venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ piˇ ve, ngaˬ hui nyi ma lehˬ taˍ leh shu ve hkui sheh htaꞈ tsuhˇ piˇ ve, shu ve awˬ vuiˬ htaꞈ g'a pfuhˇ piˇ ve chi ve chaw, shaˍ maˇ k'o shaˍ daꞈ ve ceˇ, g'a uiˍ k'o g'a daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve hk'e le te daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma taˍ hk'aˇ ehˉ teˇ maˬ ehˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la piˇ-a. Daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ te leh Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo yaꞈ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ g'a mawˬ taˍ ve chaw hk'awˇ teˇ g'aˇ htaꞈ ga piˇ taˍ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ ehˉ oˇ ve teˇ maˬ lehˬ, chaw chawˇ chaweh hpehꞈ ve pa taw yawˇ awˬ hk'aw lo htoꞈ ma cawˬ le. ကိုယ်ချင်းစာစိတ်, yawˇ awˬ to hk'a shuˍ shuˍ k'awꞈ dawˇ nyi piˇ leh k'awꞈ shawˍ piˇ g'a ve, ha k'aˉ piˇ ve nyi ma yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve law. Shu htaꞈ ga piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ hanˉ ve nyi ma kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve law. Shu htaꞈ ga piˇ jaw ve awˬ liˇ kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve law. Hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ hehˉ, hk'aˬ hk'e g'a ga tuˬ hehˉ, po htoˇ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ hehˉ maˇ k'oˆ chehˇ. Piˇ laˬ hk'aw lo yaꞈ e leh, a pehˉ meuˇ g'uiˬ yuˬ leh hk'aw kuiˬ naˬ kuiˬ a tsuhˇ piˇ leh, yawˇ veuꞈ k'aˇ feuˉ piˇ leh, chaw naˬ haˉ kuiˬ lo shiˍ k'ai piˇ g'a ve k'oˆ ve chaw, shu htaꞈ ga piˇ jaw ve awˬ liˇ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve. Ngaˬ hui kaꞈ shu htaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ piˇ ve, venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve te jaw ve awˬ liˇ chi cawˬ tuˬ loˍ ve. A shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ ca leh, shu awˬ pon te piˇ puiˉ ve, a niˇ naˬ hkanˍ ve nyi ma, awˬ ceˬ ve nyi ma kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve leuˉ leh, chaw chawˇ chawˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, chaw ceuˬ maˇ shuˍ daꞈ. Yuˇdaꞈ chaw hpehꞈ k'o yaꞈ piˇ, Saˍmaˍriˆ chaw hpehꞈ k'o yaꞈ piˇ, ngaˬ ga piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, chaw chawˇ chawˇ ga piˇ ve nyi ma yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve law. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ viˉ awˬ nyi chaw chawˇ yoˬ. Yehˬ k'a yaˇ chaw chawˇ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ chaw chawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chaw chawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ chaw chawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, taˇ fuiˍ daꞈ, taˇ pehˬ daꞈ, taˇ caˇ daꞈ, taˇ yaꞈ daꞈ, awˬ g'aˇ nuˇ tuˬ taˇ te, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ, teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ teˇ g'aˇ g'a ga pfuhˇ daꞈ. Chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ htaˇ, chaw yaˇ chaw chawˇ awˬ kaˍ lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ la tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ kaˍ lo haꞈ pehnˇ ve, na g'a daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, awˬ yuˬ yuˇ hkanˍ daꞈ ve, awˬ ceˬ te daꞈ ve, chaw chawˇ chawˇ ve nyi ma teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ la piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ shiˉ htawˇ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ.